Arangchani takuk tai bukuk chong nok bernius mangplik bukakti norokno update ketal tubui ma phayoka tiprasa kami wo tabuk pontono nokhu khamya kami wo bebakno tui sogirika chung pherang rikha nokhuk bebakno hapangni tui rikha nei samani orole nokhuk se maniakhu norok video ni clip tui norok nugui mankana oro ni focus khaidi ayango nok sumaya ekdom kusugo wati pamti phakyangka kusklayen borok kuwagui nok borok bai mane klaiye sipsawoi kothorok phakyangka nok wati rok phakyangka kuwagui borok thusthui bayen bobo haike tongkha otipara sarok borok ni bumung bai bo kami abo borok banyang koglam sawoi norok no phunungnai phari truk khlaiye sung thanglani borok ni nok je thangmani lama nahadi bobo hai tomung Belaikino wana masingsa kiri korok khlajak hingke obo wati pamti phaikya hingke kasile woi kalayeni omo yang tirogo borok makhugui se parmangna sombobonata hingke tabuk singka hingke saimanai o musuk hatai kusugo khlaye borok wani nok bai khlaye bera bai khlaye tin sapra roi boho haike tongoi ma tongkha ki borok haste hapangni tuiye sorkani tuiye borok kuno facility mayada gabono tabuk belaikino jingjalo achajak tipra sarok borok ni nokhungono chung phalejak o kami belaikino khakamjaknai mokolni mukti yorjaknai belaikino wana masingsa nokhuk kurui tak moitona hapangni tuiye nokhuk maya kaka sagadi sini mungrogadi nini An bumung Manik Debarma. O kami ni bumung Mo Phantok. Bolok ke Jompui Blok. Je norok obah ke nok tonglai mani norok sorkani tiro kuno nok khugrok mayada Mayakho. busuk balokha norok obah ke ma tongmani Ma जों koi bosorong balokha rakhono abo taya su hisap tongsia su boson hinia borong hisap tek to tongsia bo. tani bagi maya Tang hi sanai sengba buironai siriang ke ba. norok kuno manani bagi kuno dokumen dok kagos potro rok ponchayet haike ba bolok rogo kuno yada yafarka Abo borok जों साफारका चिनि जे चेयरमैन संग्रन बर सागन बर मानाय हिसाबाव के मायाता kagos rok dokumen dok website yafarka borok saken horo borok wapse apa jaka abo tongo yata ruwan hisim sata sekango job card tong ke job card tong ke job card bahano phuno ka o tong la job card rok adar rok tong la bidang tong la tang mayang sido ang tai semia ni sakata ke norok ni ration card dokter to tong o deson card tong APL dan BPL APL sikuna APL ke genangta norok ganangta genang ni nok daw bahiro sido borok sama genang ni nok daw bahiro sido boi sorka se tam kota anu boni hainta tamo APL ke genang selasa genang bagai riana ta on bagi maya tana nin bung sagari anu Mali norok om ke tonglai mani bobo ke tonglai ke salai kisa sagari norong jaga jumi rok tore tong sin jaga jumi keroi iko bunyara renar ke abon kisa khalai to kata nok thai tong norok ha jaga tabo hai nok tongon busu koi ke niroka Amo simino simino tu pasa takre keto kisisa hai mai butu ningdro samung rok tam khale noro sentam khalainya mon simi khalai tong kata iko haina tam khalainya se mui yagulo samung rok to tang semalia noro boro mana nang le bata de mangkha maya kun humaya hanya ni mane mani balo kathana sampa baikya tak ponchon bata rozagya nini umur busru ka khana sajuma side dog dalai khana side laikya tak ponchon maya oke kakak sagodi ningle bata de mankha bata mayang maya rok tau oke busu boya suka khani ni umuro an tabo 70 kaka 70 kai simaya na belaki wana masingsa agi rogo nung tamu khai agi ni bisi rogo abo de abo saman abo sasnai agi judmilo saung khayo mane din hijab to busuk bosoro abo busuk sono seng asio thangka asiwo joining romani manta hingga tahu sakiro pakyang solo wa ditarangka
ke rang kisa misa maka abo sera rok naba kya ku kheto kisa naraka hingke amra tahu mang 3000 kai masa manta bata manta 3000 kai Hingke abo mamani karunya no tabu hapang mane kunu extra bata kari kata na abo no bata angkat. iya bon bat ka 3000 man tong jo 3000 man prot nung khai tong forko busuk man apore betor rok 18000 rok man 18000 manu na abro ko chana sabe tong ba yang tong na apore ang ukorok bono rok mare kha ko besar rok kai kha besar putih kai nang bule beri bo kai kha gosala bo kai kha ke barang lo busuk tong nai ba ta ko kotin ke ma tong ta ko ten ke ma tong ha mang sorok ma masa bor ma san sem mang so masa lihat na rang To- hanya sekali yang ke ah. ma to ya thorok thang ke ba ma ke ba masa kha kurok hanya bokorok akorok ta om damni mang kom dan man sai ma tong ha rang ta kering bage rang krim bagai Ganang tabu haste hapang no nok huk norok ni obo hai berani nok siko tak poncho no paka building yako hingke norok to bisi burum no chong mari phaki hangke bu dog laima tong laina hingke o bu dumani kuno moilo krei kun phon chamaya hapang ni tei nang nok huk bu maya nang hapang no tabuk nang tam kok kusar nai tam sanai lam sana bukuk te kok se phali yang kol phali sana masul yang an mokon muk do chim chang o hana chim ya ka tan mo sang ya sang sa sang thong tang hane sargar no nu yang ka ang sargar no yang ta asa bui phai ba thang bo hai sa ba hai ba nam ang ong khai ne ba ang boro thanai an to ba tai thamana gari o hana ya ka tham ke hawana ni sargo aman nor ko sabra tam sanai baka chim sui ma thong aile mane bisi burum no bu dui ma tong na bu to maro nang le habo sargar ni hapang ni tei kun sep maya maya ma ga to sa ga mana tong ka mana bui khong nu khong ta ma ro no ma ba hai sao busuk tai tam kha se buki tong no tong baya chana chabaya nok guru sudi no nok man tong ha nu ko tong tang ba jo to no mo ko la nuk tong ta nengke hanya mokol muk tu yori ma tong kata no iko tai tam ma kok sai mi ang kok sa ga sa mo kon mo ga yari phai bu ke ang sa ba tam kok sa lai ne ma khat to mu zuk dong bu hai tai tong da ni no tong kamu manik arang chang takuk tai bukuk chong phai mani balukha thanani sampaka tabuk pointo no hapang ni tei nok huk maya tabuk mokol ni muk tu yoroi cha de sanai nok huk de snam nai ha o tabuk sungmo hapang mungsapono facility rojagya bono mungsapono nok huk tangeriya bini tongmani nok se wa ni bolongni wa bai tak ponchono bera khlai kisi kapla oro bebang no sibo kungthung sindra engthung bebang habui manu nogo ge wati pamti phakya hangke tamnai obostha saiman obo nok sukwa gei thangmanu hapungo ekdom kirima singsa hingke o hapang rok norok kitcha pono bukha nangjaglia mokol nuglia da kami amchai ni kuno member chairman rogle nung borok bai kok da salai sa ke tamu manan hata mana no manan hi samme ta ke masuk maya ya se dir gwa ding thang ka ta ko te maya ke to kun khai na ke ble manan to hun maya ba sao na cha man kha mai hani tong phlai ka tan na ko khai tang khai se sa sam na thang ka bai se sam na tam na je phane ra mang sai khna ro na se ya ke gunung tabuk tamu rokhe sajak nok da rokhe sajak tang bobo hai nok simi nango nok bo nango sana bo nang ta sanam nango na nok simi mani ta hene nok ha mo thui nang ke nok ma an sana sagang nam le hai sing na le do sa ke bo nung song chana bo dorkar gani nang ta ni ba sara bo nango ke nok bo nang ta no mai na ro ko sama to bo sang sana ke nok nang nem le আর নক টঙে বক সানা স্ক্রিন থাকে তাম খাইছা সানা ক্রাম হয় সানা নুং নক থইলে সাইলে নক থইলে ভকু কই পুংলে নং মুই থেঙাতা হেনে বই কা বই কামলারো সাকে কামলারো থাঙ্গো থুংনানি পারাম্বর ব যত সাই জংবো খ্লাইজাও বসাবতি করি হাই খ্লাই হাই তাংজাও খ্লাইজাও ni nok hu kisa nai lagi na do oron tongadi oron achugu tong de sing phaipina bini nok bising rok yang bayra rok nai nai gena yang rok na hari borok ni yang angle nokudi thani nung thani busukang thani yang tei tere tere kanadi ni
bini nok bising rok sung bebak no truk truk khlai sung nanai nainai bo haike tong lai tong tipara sarok oba haike no tabuk tonglai ma tongko nahari borok ni thutai borok ni songmani chamani rok bo haike tonglai tongkha agi ni bebak no wani nini sudamung thung yang khungung thung takhokung thung bebak no manai bebang tongo bini ro wajak engka oba haike tonglai tongo engke oro kuno boni no khungo mairu maikha krei boroi ko chamani hi ata rok serei oba haike snamui si salai tonglai jajao borok ni no khungo mukhiting thakiting bo krei mairu maikha bo krei engko o biriman rok no yakak nani bagui no oba haike no haste hapang rok no borok mane koikha borok nokhuk khungsa mankhe belai kheno chanai hini engka abono taisang kok salai norok no las kok salai ukulai sino belai khen chuguna hari yango u omukhe road yango road obo hongkhe ayang takar jola thangmani ge yango thangka abo hongkhe khumulung thangmani road ni ko yango omukhe khumulung thangmani road engko o road ni gana ono borok ni nok hapung sawo nongle bahai nok dina amo nok huk nu nangta nok huk arang ko tongno musung ka hajana ha dalam mulle pakirogo. mulle khung tong se man kha ni le khung sa pon se maya hangka ba amo bo Kanya jaga nogo phono kaham ko tonglang sina hai belana bo jaga tonggoi ba khung sa pon maya kha Hmm. mun khung tong man ni ba hane bo khasimi wa sok tong khata te khlain cha Ge paithago no sumung tabo haste hapang rok no sarkar no nungtam charnai ko tam sanai ane nok hu gru phaidi nai phaidi hane sakata te tong cha a obongkha jongpi blok bai khe khobjak phanto kami chini takhuk manik ni nok belai kheno chugya nok huk tangnani bagui kunu khomota krei kunu bini yago phan krikha rangri krikhani bagui oba haike 3 bas herui nok ko wani bera khlai ma tongjao boni khe chanan khe bahan bini khe bekreng ngi tongkha boni khe chanani bahan bini khe bekreng ngi tongkha nukhungu kunu mairu maikha krei mukhiting krei oba haike no tongui ma tongjao engka oba hanyo mokol phiokdi jotoni nukhungo no chung sacha khlaibaikya dalan paiki jotono rubaikya chung pherang thung töyeng thung bebang no rubaikya jotoni nogono hinai sai tongmani haste hapang bini nukhungo le nokbo sokpaya kho tei kaham bo manung yakho tei lama bo kaham krikho go o kothoma rok no o tipra sorok ni dukhu kosto rok no phunuknani bagui nokbar news update rok ni bwskango tubui ma phaikya obo jongpui blog bai khe khobjak phanto kami o chini takhuk manik debormani nukhung belai khena hamya ge joto amchani joto sinai nuknai rok bini nukhungo phaiui visit khlaiui nai phaikya angke belai kheno chanai bini nokhuk hamya rok no norok solution khaikhe belai kheno chanai belai kheno mokoli mukti klai tongkha chini takhuk manik deborma nokhuk nangmani bagui thuina nogo phono phaimani balokha thanani sampaka tabuk ponchono borok ni nokhuk hamya engko o kothoma rok no o tipra sarok no norok supung manai de jara himnai sinai nuknai sar chongno ang request khayo bini nukhungo phaiui norok koglam sapai bini nokhuk rung no rwnani bagui tinini bagui omsuk jorotung yung sutung nai tongnai rok rangchakni takhuk tei bukhuk chongno paithago jotono khulumka hambai।